y filltir sgwâr. Does gan y filltir hon ddim corneli, dim cysgodion i gwato neu lechu, dim dechrau na diwedd iddi. Mae'n fwy na'i mae'n tioli. Ac o'r funud y ceidi dy eni, mae'n gadael i hôl arna ti. A dim ots os mae 4 ban yr eidi, neu hyd yn oed y tu hwnt i hynny. Cei fynd â thamed ohoni da ti. Waith mae'n plygin dwts fel origami i faint cledr llaw, i'w chadw'n deidi mewn poced nes at dy galon di. Achos mae dyma ble mae dy bobl di. Dy dylwyth a'r rhai sy'n dy garu. Dyma ble mae'r tir a'r awyr yn toddi, yn gawl cymys cyfarwydd o gynefin a theulu. A dyma ble mae bwrw gwraidd yn cyfri. Dyma ble mae'r egin a'r egni ac yn nerth bon y fraich daw blagur i dyfu. A sut fedrai esbonio mewn geiriau chi? Mae fan hyn yw fi